Ubutumwa tushikirije abenegihugu kuri uyu munsi uri hejuru ni uko duhejeje kugurura ku mugaragaro ukumenyesha abenegihugu yuko kuva ku itariki 20 z'ukwezi k'umunani gushika ku itariki 5 z'ukwezi kw'icenda bashobora gushikana imigambi yabo kugira ngo mu mugambi PRET Nyunganira, kugira ngo bazoronke inyunganizi iri hagati y'amafaranga y'abanyaburaya 200,000 n'250,000. Ivyo rero, iyo nyunganizi ikaba izofasha kugira ngo abariko barakora ibikorwa vyo kwiteza imbere mu bisata bitandukanye twashikirije bazoshobore kuronka ibikoresho vya nkenerwa, nk'ivyo twavuga ama équipements n'ibindi, kugira ngo ibikorwa vyabo vyo kwiteza imbere bitere imbere, bashobore gutanga akazi no ku bandi benegihugu. Ni imigambi cyane cyane mu bariko barakora mu gisata cyo guhingura ivyimburwa biva mu bworozi, na cyane cyane bariko barakorera mu gisata c'ubworozi bw'inkoko, ubworozi bw'amafi, abakorera mu gisata c'ivyamwa, guhingura ivyamwa, abakorera mu gisata c'ingurube, ubworozi bw'ingurube, n'abakorera mu gisata c'ubutare n'agataka. Muri iki gisata twuguruye uyu munsi dufise amafaranga angana n'imiliyoni 20 z'amafaranga y'abanyaburaya ategekanijwe kuzokunganira amashirahamwe agera ku 80 mu gihugu cose, kuvuga gushiraho ibikoresho vya nkenerwa, les infrastructures productives, zigera ku 80 muri ivyo bisata bitandukanye twahejeje kudondagura. Amafaranga, umugambi PRET Nyunganira n'umugambi w'igihugu ufashwe mu mugongo ni Banki y'Isi. Umugambi wa mbere uzohabwa amafaranga? Amafaranga angana, si umugambi wa mbere, ni ukuvuga iyo migambi 80 ya mbere izoba iya mbere, umwe wese azohabwa inyunganizi ingana n'amafaranga 250,000 y'amafaranga y'abanyaburaya. Nimba Tuzotanga amafaranga agaragara, tuzobashikiriza ibikoresho bifise agaciro kari hagati, bifise agaciro k'amafaranga y'abanyaburaya miliyoni 250,000. PRET Nyunganira ntidandaza. PRET Nyunganira ni umugambi w'igihugu. Igihugu cyateguye umugambi, uraheza ufatwa mu mugongo ni Banki y'Isi kugira ngo uyu mugambi uze gusahiriza amashirahamwe y'abikorera ivyabo. Amakenga twagerageje kubumvisha yuko tuzofatira ku bikoresho basabye, hanyuma mu kugura ibikoresho tuzoba turi kumwe n'abazoba bacaguwe kugira ngo bashikirizwe ivyo bikoresho. Bazoheza nabo nyene bakurikirane ingene ivyo basabye bizogurwa n'ingene bizoba, tuzoheza tukabibashikiriza. Harabaye ivyigwa vyerekana yuko guhingura umwimbu biri mu bisata vyoteza imbere igihugu gusumba ibindi. Mu mugambi PRET Nyunganira abo ntibategekanijwe, kumbure mu yindi migambi, kuko imigambi ya leta ifashwe mu mugongo ni Banki y'Isi ni myinshi. Nibaza ko hashobora kuba hari iyindi migambi ishobora gufata mu mugongo abari mu bindi bisata bitazofatwa mu mugongo n'umugambi PRET Nyunganira. Twashikirije urubuga w.subco-pret.bi. Ibisabwa byose, abazokugurura urwo rubuga twashizeho bazobisanga ku rubuga, baheze babisome, hanyuma bagende barondere ibikenewe byose kugira ngo bashikirize, bashikane umugambi wabo.